Hei bawb, siwmai! Nadolig llawen i chi gyd. Ia, Lowri Cooke ydw i, a dwi eisiau diolch yn fawr iawn i Fenter Casnewydd am estyn gwahoddiad i mi eleni i estyn am gwahosan Nadolig ffilmig a dewis rhai pigion ar eich cyfer chi. Nawr, rydyn ni gyd yn gwybod fel arfer ar y teledu bydd yna lu o glasuron yn yr iaith Saesneg yn ei plith, Muppets Christmas Carol, Elf gyda Will Ferrell, a hefyd, Scrooge gyda Bill Murray. Dyma rai o fy ffefrynnau i. Wel, be dwi'n mynd i wneud yn y fideo hwn yw argymell llu o ffilmiau eleni sydd yn gweld yn y cinema, teledu ac ati sydd â cysylltiad â Chymru neu yr iaith Gymraeg. Felly, banta ni, ydych chi'n barod? Coni off de. Wel, yn gyntaf, beth am ni droi at sianel S4C ac eleni y ffilm fawr fydd i'w gweld ar ddydd Nadolig, toc ar ôl 3 y pnawn, fydd Ffilmiau. Nawr, dyma i chi ffilm dymhorol hynod Nadoligaidd gafodd ei dangos y gyntaf rai blynyddoedd yn ôl. Mae'n ffilm gyfoes a ffilm deuluol, ac wrth gwrs pwyslais ar y teulu sydd yn ganolog i'r ffilm hyfryd hon. Felly Hugh Phillips sy'n cyfarwyddo, cast bendigedig yn cynnwys gwynebau gyfarwydd fel William Thomas, Mair Rowland, Matthew Gravel, Kate Jarman. A mae'r ffilm yn dilyn bachgen bach tua 8 oed yr enw Frank. Nawr, mae e'n newydd gael ei fabwysiadu gan deulu cariadus tu hwnt, ond yn naturiol gyda Nadolig yn nesau. Mae yna densiynau o dan yr wyneb, a dyw Frank ddim yn rhy hapus pan dyw e ddim yn agos at unrhyw un o'i hoff gomics neu nofelau graffig. Wel, mae yna ddihurin yn rhan o'r plot fel y byddwch chi'n disgwyl fel unrhyw ffilm Nadolig draddodiadol, a Bradley Brigad sy'n ei bortreadu fe yn ceisio cipio y twrci i un o ffrindiau mawr Frank. A hefyd, i ni'n gweld Gwenllian Mors yma yn canu fel cymeriad Mia i gyfneithwyr hynod hoffus hefyd. Be fyddwn ni'n gweud am y ffilm hon, sydd bron yn awr a hanner o hyd, yw mae'n ffilm twym galon sydd yn atgoffa ni o'r hyn sy'n bwysig adeg yma'r flwyddyn. Ond hefyd, ar S4C, yn sicr gwasanaeth ar-lein, box set S4C, gai argymell i'r oedolion yn eich plith, y clasur cyfoes Martha, Jack a Sianco, neu i'r plantos a'r teulu cyfan, Albi a Noah yn achub yr universe, a hefyd y ffilm hynod slick a chyfoes teulu Tŷ Crwn. Ie, tair ffilm wych. Yn y cinema Nadolig hwn, wel, mae gyda chi fersiwn newydd sbon o'r sioe gerdd glasurol West Side Story. Mae hefyd y diweddaraf yng nghyfres gyfoes Spider-Man a hefyd y bedwaredd yng nghyfres wyddonias The Matrix. Ond, i fans mawr yr actor Rhys Ifans o Rhuthun, gallai un bendant argymell The Kingsman, sef y diweddaraf yng nghyfres antur gomedi boblogaeth Kingsman, oedd os gofiwch chi oedd yn syrenu y Cymro Taron Egerton sydd â chysylltiadau cryfion iawn ag Aberystwyth a Llanfair Porthgwyngyll. Wel, Rhys Ifans sydd yn portreadu Bond villain go iawn a dweud y gwir, o ddihurin Rasputin o Rwsia. Ie, mae e'n un o nifer fawr o ddihurod rhyngwladol hanesyddol sy'n dod ynghyd i geisio dinistrio'r byd. A pwy wrth gwrs sydd yno i geisio achub hyn a gwrthwynebu y Rwsiad gorffwyll, ond Ray Fiennes a chast eang iawn o bobl sydd yn mynd â ni nôl, wel, i droad y ganrif ddiwethaf i edrych ar gefndir yr asiantaeth cudd. Mae Rhys Ifans eisoes wedi cael canmoliaeth aruthrol, a dweud y gwir, mae rhai pobl yn gweud na fe yw'r peth gorau yn y ffilm. Felly, os ych chi eisiau cael cip ar yr hen Rhys, wel, ewch yn llu i'r cinema. Penwythnos yn Nadolig hwn. A sôn am Rhys Ifans, allan ar DVD ers canol y mis,
Yma La Cha-Cha. Nawr, ddim cweit yn ddilyniant uniongyrchol i'r clasur cult Twin Town, a sodwyd mor adnabyddus ochr Abertawe nôl yn 97. Ond mae'r un cyfarwyddwr, Kevin Allen, wedi aduno y rhan fwyaf o'r cast, y dweud y gwir, gan gynnwys Rhys Ifans a'i frawd, Llyr Evans, yma yn portreadu, gangsters, bach yn orffwyll sy'n siarad Cymraeg. Ond yn cadw cwmni iddyn nhw, mae gwynebau cyfarwydd eraill fel Dai Botcher, William Thomas, Boyd Clark a Morgan Hopkins, sydd y dweud y gwir yn hawlio un o linellau mwyaf adnabyddus Twin Town, a dweud y gwir. Ond mae'r ffilm ei hun yn, comedi honco bost wedi gosod mewn maes carafanau ar benryn gwyr. A'r un peth oedden ni yn ganmol, a dweud y gwir, ynglyn â'r ffilm hurt hon mewn ffordd, yw'r ffaith i'r cast a'r criw cyfan fynd ati i ffilmio ar ffonau clyfar, a hynny yn ystod y pandemig y llynedd. Felly, os ych chi yn ffansio clywed fersiynau Cha-Cha o glasuron Cymraeg fel Myfanwy a Sosban Fach, a os ych chi ddim yn meindio, bach o hwyl dyreidus, gyda bach o wink-wink, chymod, mae yn sport, felly ewch amdani ar DVD La Cha-Cha gan Kevin Allen. Werth nodi hefyd i'r rheini ohonoch chi sydd falle'n tanysgrifio i wasanaeth teledu Lloeren Sky, mae yna 2 ffilm newydd sbon ar gyfer y Nadolig, a'r 2 ohonyn nhw yn syrenu Cymru adnabyddus dros ben. Felly'r cyntaf yw A Christmas No. 1, yn syrenu neb llai na Iwan Rheon o Gaerdydd. Falle chi a fi yn gyfarwydd ag fel y Max cyntaf ar Pobl y Cwm, blynyddoedd lawer yn ôl. Ond hefyd efallai yn fwyaf adnabyddus, yn fwyaf diweddar, am chwarae dihiryn Ramsay Bolton yn Game of Thrones. Yma mae'n portreadu cymeriad hoffus iawn, Blake yw ei enw fe, mae'n gerddor rock, sy'n cymryd ei hun bach o ddifri a dweud y gwir, gyda'i gerddoriaeth thrash metal. Ond, dan dylanwad i gyfnither ifanc sydd yn anffodus yn sal iawn gyda chanser, mae'n cael ei berswadio i fynd ati i geisio cyfansoddi can Nadolig o fri. Wrth lwc, mae'r gan hon yn denu sylw a chipio nychymig cynhyrchydd cerddoriaeth a portreadur gan Frida Pinto, falle yn fwyaf adnabyddus am ei rhan yn Slumdog Millionaire. Yn naturiol, bod y ddau yn mynd benben a'i gilydd am rhan fwyaf o'r ffilm, mae yna ramant yn ffrwtian islaw. Ddwedai ddim rhagor, digon i'w dweud fod perfformiad Iwan yn fendigedig yn hon. Mae wastad yn bleser i'w weld ac yma'n cael cyfle wrth gwrs i berfformio fel cerddor, sef yr hyn mae'n gwneud yn y byd go iawn. Ond yn fwy na dim, mae arwyddgan y ffilm hon wedi sgwennu ar y cyd rhwng Cerys Matthews ag Iwan Rheon yn werth i chlywed, a wir i chi, mae'n styc yn ymhenni am y rhesymau gorau. Felly A Christmas No. 1 yn bendant yn werth i gweld. A'r ail ffilm ar wasanaeth Sky, ar Sky Cinema fel sianel, yw The Last Train to Christmas, yn syrenu Michael Sheen, un o enwau mwyaf poblogaidd y byd actio yng Nghymru, am ei holl waith dros bob math o bethau gwleidyddol dros y flwyddyn diwetha. A be fydda ni'n bendant yn dweud am y ffilm wych hon yw mae yn portreadu cymeriad, digon hoffus mewn gwirionedd. Tony yw ei enw mae yn berchenog ar glybiau nos ac mae yn mentro ar drên i Nottingham. Ond yn debyg iawn i ffilmiau fel It's a Wonderful Life neu Groundhog Day neu Sliding Doors, mae yn cael cip ar siwt allai fywydau fod wedi bod tas yma wedi cymeryd sawl llwybr gwahanol. Nawr, i chi siŵr o fod fel fi yn fan mawr o Michael Sheen, dwi'n dwlu ar y ffaith i fod yn medru dynwared neu'n medru wrth gwrs gallu edrych yn hollol hirt. Mae'n fodlon gwneud hwyl amdano fe ei hun. Mae'r gwisgoedd, mae'r dillad, mae'r gwalltiau yn wych yn y ffilm hon. A hefyd, yn fwy na dim, mae'n stori dwym galon sy'n wir yn eitha chwerw felys mewn manner. Dwi'n credu bod yna'n eitha pwysig mewn ffilm Nadolig o fri. Felly bendant, honno hefyd yn werth i gweld, ynghyd ar 2 a dweud y gwir, sef A Christmas No. 1 a hefyd The Last Train to Christmas ar Sky Cinema.
gair cyflym i ganmol, wel un o ffilmiau mawrion Netflix eleni allan ers mis, sef Red Notice, a dipyn o action ag antur wrth gwrs, yn syreni neb llai nag arwr mawr tîm pêl-droed Wrecsam eleni, Ryan Reynolds o Ganada, i efe sy'n portreadu, wel, y lleidr celf rhyngwladol Nolan Booth, ac ar drywydd y lleidr hwnnw mae un o heddweision yr FBI, a portreadur gan Dwayne The Rock Johnson, ac yn un o'i elynion yma The Bishop, a bortreadur a chrynafiaeth gan Gal Gadot o Israel. Wel, hi wrth gwrs yn fwyaf adnabyddus am Wonder Woman. Maen nhw yn driawd digon twyllodrus, ond lot fawr o hwyl i gael hefyd. Os gofiwch chi, mae hiwmor Ryan Reynolds, fel Deadpool os gofiwch chi, yn wynepsyth iawn, yn ffraith ac yn slick ac yn gyflym. A beth sy'n ffantastig a'r cysylltiad gyda y Gymraeg yw, i Ryan Reynolds fyny fod y ffilm enfawr hon yn cael ei chyfieithu'r Gymraeg ar gyfer is-deitle'r ffilm. Felly, fe gewch chi wylio'r ffilm hon gydag is-deitle Cymraeg a dychmygwch mae rhai o'r mwy seiriau, y puns a'r jokes wedi cyfieithu yn lot fawr o hwyl i'w gwylio. Felly ie, am bach o sport a bach o sbloich weledol gyda hyd yr iaith Gymraeg. Ie, ewch am Red Notice ar sianel ffrydio Netflix. Yn olaf, ond nid leiaf gyfeillion, ydw dwi wedi bod wrthi gyda fy post-it notes i yn cofnodi rhai o'r ffilmiau cyffredinol hynny sy'n werth i gweld ar hyd yr oil toccynt ac ar ôl y wledd. Wel, sydd, falle a chysylltiadau digon difyr y Chymru fel gwirionedd, felly i ni gael dechrau ar ddi Sul Rhagfyr 2015 gyda Eddie the Eagle, comedi, wel, doniol iawn a dweud y gwir, syreni Hugh Jackman ar y cyd a'r Cymro Taron Egerton o Aberystwyth. Ie, fe sy'n portreadu'r neidiwr sgïo a ddath i'r brig nôl ar ddiwedd yr 80au yn Olympics gaeafol Calgary. Mae hwnna ymlaen am hanner awr wedi 3 ar sianel 4 ar ddi Sul 2015. Yna, wel, bydde Nadolig ddim yr un peth i mi heb y clasur bendigedig gan David Lean, Dr. Zhivago. A'r rheswm dwi'n gwneud nodyn o hyn bob blwyddyn oedd Julie Christie, y seren, wrth gwrs ar y cyd ag Omar Sharif, oedd hi yn un o'r ferched fwyaf prydferth y 60au, 70au, a chysylltiadau cryfion iawn oherwydd y buodd hi'n byw yma yng Nghymru. Dweud y gwir, mae'n dal i wneud. Mi fuodd hi ar un adeg yn Llandre, nid yn rhy bell i ffwrdd o Aberystwyth, a hefyd mae hi yn byw, wel, yn Sir Drefaldwyn yn hapus iawn ers amser maith. Felly, ie, clasur yn wir a tracsain anfarwol hefyd. Mae hwnna i weld tua 10 munud i 2 ar BBC 2 ar ddydd Mawrth yr 11 ar 20 o fis Rhagfyr. Yna, o'n i'n sôn yn gynharach am Rhys Ifans, ac wrth gwrs mae Spider-Man diweddaraf yn y cinema gyda Tom Holland ar hyn o bryd. Wel, beth am gyfle i weld Rhys Ifans yn syreni ar y cyd ag Andrew Garfield fel Spider-Man nôl, wel, yn 2012. Oedd e'n portreadu y dihiryn twyllodrus, wel, Dr. Kurt Connors, gafodd ei heintio wrth gwrs gan droi fewn i The Lizard. Felly, ie, mae hwnna i'w weld ar ddydd Mercher Rhagfyr yr ail ar 20, 20 munud wedi 6 ar ITV2. Ond ar ddydd Nadolig, ffilm gyfnod digon difyr o'r enw The Finest wedi gosod yn ystod yr Ail Ryfel Byd, a Gemma Arterton sy'n portreadu Cymraes o'r enw Catrin Cole sy'n cael ei danfon i Lundain i'r wasanaeth gwybodaeth sydd wrthi yn cynhyrchu ffilmiau propaganda ar ran Prydain ar y pryd ac eisiau bach o lais benywaidd. A chi'n gwybod be, gafodd y ffilm hon i ffilmio yng Nghymru hefyd, a honno i'w gweld ar ddydd Nadolig ar BBC 4 tua hanner awr wedi 9 y noson honno ar y cyd â Bill Nye a Jack Houston. Ie, fi'n cofio mwynhau'r ffilm hon a hwyl bob tro yw adnabod lleoliadau. Fi'n credu bod Porthgain a Chaerdydd yn rhan o'r ffilm honno o beth gofia i. Ond ar Oil San Steffan, un o fy ffrefrynnau mawr i, Beauty and the Beast, y fersiwn go iawn yn syreni Emma Watson.
Ond hefyd, y bachan o Bontypool, Luke Evans, fe sy'n portiadur dihiryn, hynod hoffus a dweud y gwir, Gaston, ac wrth gwrs yn cael canu un o ganeuon mawr y sioe gerdd, sef Be Our Guest. Mae e'n wych, a dwi wastad yn mwynhau i wylio fe, felly gwyliwch yr hyn Beauty and the Beast gyda Luke Evans ar BBC 1 ar Wyl San Steffan am 20 munud wedi 2. Yna, os gowch, fel y pla, os gwelwch y dda, un o'r ffilmiau salaf i mi weld ers blynyddoedd, a dweud y gwir. Mae wastad yn hwyl fel adolygydd mynd amdani gyda ffilmiau fel hyn. A sa'n gwybod os i chi, a dweud y gwir, yn cael rhyw fath o bleser digon anymunol o weld ffilmiau erchyll perchyll. Ond fersiwn Guy Ritchie o King Arthur, Legend of the Sword. Ddath hon allan rhai blynyddoedd yn ôl. Mae hi'n drychinebus. Ac wrth gwrs dim cyfeiriad o gwbl at Gymru, ond os ych chi wir eisiau sawri'r artaith yna, welewch amdani ar Sianel 5 am 8 o'r gloch y nos ar nos lun y 7 ar 20 ar ôl y wledd. Ond hefyd, dwi wedi bod trio chwilio am enghreifftiau o James Bond. Nawr, dwi ddim wedi ffeindio ffilm James Bond o fri, ond dwi wedi ffeindio y cyn James Bond o Gymru, Timothy Dalton, wrth gwrs, o Fai Colwyn. Mae yn portreadu un o ddihirod y comedi hynod lwyddiannus, Hot Fuzz, a mae e'n gret ynddo fe, ar y cyd y Simon Pegg. A mae hynny mlaen ar ITV am 20 munud wedi 10, felly eitha hwyr y nos, yn werth i weld ar nos Fercher y 9 ar 20 o Ragfyr, ac yn olaf, ond yn bendant, nid leiaf. Anthony Hopkins, bachan o Bort Talbot, mae e'n ffantastig mewn 2 ffilm ar yr un prynhawn ar ddydd Iau y 10 ar 20. Ac os gofiwch chi, fe gipiodd i Oscar diweddaraf eleni am bortiadu The Father. Wel, mae yna 2 glasur o'r 90au i'w gweld ar ddydd Iau y 10 ar 20. Yn gyntaf, mae'n portreadu'r awdur C.S. Lewis ar y cyd â Deborah Winger yn Shadowlands, ffilm hyfryd iawn. A hynny am 2 o'r gloch y prynhawn ar y BBC. Ond un o fy ffefrynnau, un o fy hoff bortiadau i ganddo fe, yw wrth y fe bortiadu Butler, anhygoel wrth i waith, ond wrth gwrs ddim yn llawer o ddyn yn Remains of the Day ar y cyd ag Emma Thompson. Mae hon yn ddrama ysgubol ac un o'i berfformiadau gorau erioed. Honna yn bendant yn werth i'w gweld. Unwaith eto, dydd Iau y 10 ar 20 o fis Rhagfyr ar BBC 2 am 5 munud wedi 4. Dwi wir yn gobeithio y cewch chi gyd wledd o wylio y ffilmiau eich dewis chi. Gobeithio bod y canllaw hwn wedi bod o help i chi, ond dwi yn dymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i chi gyd.